Gyda'n gilydd, mae pob un ohono ni'n trio lleihau risg o ddal coronavirus. Gyda'n gilydd, gallen gymryd camau i gadw pawb yn saff. Arhoswch 2 fetr ar wahân i unrhyw un sydd ddim yn rhan o'ch aelwyd. Golchwch eich dwylo a gwisgwch gorchudd gwyneb er mwyn peidio trosglwyddo'r haint. Gyda'n gilydd, gallwn gadw o fewn ein heilwydydd, gan fod cymysgu ag eraill yn cynnyddu'r posibilrwydd o ddal yr haint. Nid yw coronavirus yn poeni pwy ydym i ni. Na ble ryd ni'n byw, nac o ble ryd ni'n dod. Mae'n trio symud o berson i berson. Hyd nes y bydd, yn y diwedd, yn dod o hyd i rywun na fydd yn gallu ymladd yn ei erbyn. Felly does dim ond un ffordd i ymladd coronavirus. Dim ond un ffordd i'n cadw i gyd yn ddiogel. Gyda'n gilydd. Gyda'n gilydd. Gilydd. Gyda'n gilydd.